Bonjour les amis, j'espère que vous allez tous très bien. Dans notre précédente vidéo, on avait abordé les 5 étapes pour installer macOS Monterey sur VirtualBox. Eh bien, aujourd'hui, on va voir également comment utiliser ces 5 étapes pour installer macOS Catalina sur VirtualBox. D'abord, on va installer la dernière version de VirtualBox et son pack d'extensions. Ensuite, on va télécharger notre fichier ISO de macOS Catalina. Après, on va créer et configurer notre machine virtuelle. Et en quatrième position, on va rendre compatible VirtualBox avec notre macOS. Et en dernier, on va procéder à l'installation de la machine virtuelle. Et si ce n'est pas encore fait, je vous invite bien évidemment à vous abonner à la chaîne en cliquant sur le bouton s'abonner juste en dessous. Pour installer VirtualBox, ouvrez votre navigateur préféré et faites la recherche sur Download VirtualBox. Prenez le premier lien qui apparaît ou rendez-vous directement sur le site virtualbox.org. Le lien est en description. Ici, on a les VirtualBox pour différents systèmes, mais nous, on va prendre VirtualBox pour Windows. Cliquez donc sur Windows Host pour débuter le téléchargement. Enregistrez le fichier. Après le téléchargement de VirtualBox, on va également télécharger le pack d'extensions de VirtualBox pour ajouter plusieurs autres fonctionnalités à notre VirtualBox de départ. Par exemple, la prise en charge d'USB 2.0 et 3.0, la prise en charge et le cryptage des disques durs virtuels et plein d'autres fonctionnalités. Pour le télécharger, on vient tout en bas vers la partie Extension Pack, puis on clique sur All Supported Platforms pour télécharger le fichier d'extension. Une fois les deux téléchargements terminés, on va installer VirtualBox. Après son installation, ouvrez votre VirtualBox. Cliquez ensuite sur le menu, puis sur Extension. Ensuite, on clique sur Install. Puis, on choisit notre fichier d'extension. Et on clique sur Installation pour l'installer. On accepte bien évidemment le contrat de licence. Voilà, c'est fait. On retourne maintenant à l'accueil en cliquant à nouveau sur le menu, puis sur Bienvenue. Pour télécharger le fichier ISO, faites également la recherche sur Download ISO macOS. Venez tout en bas et cliquez sur le site archive.org. C'est un site qui regroupe la plupart des fichiers ISO de macOS. Le lien est en description. Cliquez ensuite sur le lien ISO Image et vous verrez la liste des fichiers ISO disponibles. Nous, on va cliquer sur macOS Catalina pour le télécharger.
Maintenant, on va créer notre machine virtuelle. Ouvrez VirtualBox, puis cliquez sur Nouvelle pour créer la nouvelle machine. La première chose à faire est de donner un nom à notre machine virtuelle. Moi, je mets macOS Catalina. Les amis, je vous rappelle que ce nom est très important et on en aura besoin par la suite. Notez-le quelque part si possible. Folder, c'est l'emplacement où sera conservée notre machine virtuelle. Vous pouvez le modifier si vous voulez, mais moi je garde l'emplacement par défaut. Je garde aussi les autres options telles quelles, puis je clique sur Suivant. C'est ici qu'il faut préciser la taille de notre mémoire RAM à allouer à la machine virtuelle. Moi je mets 4096 MB qui équivaut à 4 Go. Et ici le nombre de processeurs qui doivent intervenir sur la machine. Moi je mets à 2, puis je clique sur Suivant. Et ici la taille du disque dur à allouer également à la machine virtuelle. Moi je mets 60 Go. Je vous rappelle qu'il est recommandé d'utiliser 40 Go au minimum. Et je garde également les autres options par défaut, puis je clique sur Suivant. Ici, il y a un résumé de tout ce qu'on a eu à choisir et si cela vous convient, cliquez juste sur Finish. Maintenant que la machine est créée, on va procéder à sa configuration. On clique donc sur Configuration. On clique ensuite sur Affichage, puis on augmente la mémoire vidéo à 128 MB. On garde les autres options par défaut. Après, on clique sur Stockage pour charger le fichier ISO de macOS Catalina. On clique sur le contrôleur vide. Puis sur ce disque pour afficher le menu déroulant. Et on choisit l'option Choose a Disk File. Puis on choisit notre fichier ISO. Une fois que c'est fait, on clique juste sur OK pour valider la configuration. Une fois la configuration terminée, on va rendre compatible VirtualBox avec notre macOS Catalina. Pour le faire, fermez d'abord VirtualBox, puis téléchargez ce code que je vous ai mis en description de la vidéo. Si vous avez un processeur Intel dans votre ordinateur, alors vous allez utiliser le premier code. Mais si vous utilisez plutôt un processeur AMD, alors dans votre cas, vous allez prendre le second code. Pour vérifier quel est notre processeur, c'est très simple. Ouvrez le gestionnaire des tâches. Puis cliquez sur Performance et vous verrez afficher votre processeur. Moi j'ai un processeur Intel. Si vous avez un processeur AMD, vous aurez plutôt AMD à la place. J'ai un processeur Intel, donc moi je vais utiliser le premier code. La seule chose à faire maintenant est de modifier les VM Name par le nom de notre machine virtuelle qu'on avait créée et que vous avez certainement gardé quelque part. Si vous faites erreur dans le nom de la machine virtuelle, ça ne marchera pas. Si vous avez mis majuscule quelque part, assurez-vous de remettre exactement la même chose ici. Et une fois que c'est fait, copiez le code.
Puis ouvrez votre invite de commande ou CMD en tant qu'administrateur. Et faites CTRL-V pour ajouter le test. Les commandes s'exécutent tout seules. Faites Entrée pour exécuter la dernière commande. Si vous avez des erreurs, revérifiez le nom de votre machine virtuelle. Voilà, VirtualBoss est désormais compatible avec macOS Catalina. Fermez tout et ouvrez à nouveau votre VirtualBoss. Démarrez maintenant votre machine virtuelle en cliquant sur Démarrer. Après le chargement, vous verrez afficher le choix de la langue. Logiquement, je prends le français. Puis je clique sur le bouton suivant. À ce niveau, on clique sur Utilitaire de disque pour préparer notre disque dur avant l'installation. On choisit le disque qui est tout en haut, VBoss Hard Disk Media. Puis on clique sur Effacer. On donne un nom à notre disque. Bon, moi je mets macOS Catalina. Et on clique sur Effacer. Après l'effacement, on clique juste sur OK. Puis on ferme cette fenêtre. Maintenant, il faut cliquer sur Installer macOS puis sur Continuer. Après, on clique à nouveau sur Continuer. Après, on clique sur Accepter. Puis on valide. À ce niveau, on clique sur notre disque, puis sur Continuer. Et l'installation démarre. Voilà, quelques temps après, vous verrez afficher le choix de votre pays. Moi, je mets la France, puis je clique sur Continuer. À ce niveau, on clique juste sur Continuer. Ici, on valide la fenêtre des données et de la confidentialité. Comme nous, on est en machine virtuelle et qu'on n'a pas de sauvegarde à restaurer, on clique sur Ne pas transférer de données maintenant, puis sur Continuer. On peut configurer plus tard les identifiants Deplo. Puis on clique sur Ignorer. On accepte bien évidemment les contrats de licence. Puis on valide. C'est ici qu'on crée notre compte d'utilisateur par défaut en donnant notre nom, le nom d'utilisateur et le mot de passe de connexion.
Vous pouvez aussi mettre une indication pour vous rappeler de votre mot de passe. Après, on clique sur Continuer. Ici, on clique également sur Continuer. On continue à nouveau. Moi, je désactive l'assistant Siri, puis je clique sur Continuer. À ce niveau, vous pouvez choisir votre thème par défaut. Moi, je garde le thème clair, puis je clique sur Valider. Ici, on fait continuer pour aider macOS à identifier notre clavier. On appuie donc sur la touche à droite de notre bouton Shift. Dans mon cas, c'est la touche inférieure supérieure. Une fois le clavier identifié, on clique juste sur OK pour valider. Voilà, macOS Catalina est prêt. Vous pouvez désormais l'utiliser comme vous voulez. Et si vous voulez également savoir comment installer macOS Monterey sur VirtualBox, cliquez sur cette vidéo. Et n'hésitez pas à vous abonner les amis, on se retrouve très bientôt.